Тахана дӀахӀоьттина лаьтташ долу сурт, дуьнен чохь лаьтташ долу сурт вай аьлча дона, вайна хьагуш дерг хӀун ду? Дуьнен чохь мел йолуш йолу пачхьалкхаш ала мегар долуш, ницкъ болуш ю бохуш йолу европейский пачхьалкхенаш, Америка, аса блок НАТО юкъа йогӀуш йолу пачхьалкхенаш, уьш ша дона гӀачча аьлла, Далла ца дезаш долу, Дала ца магийна долу, ша долу хӀума тӀедаккха гӀерташ дона, уггар боьха долу хӀума ша дерг тӀедаккха гӀерташ, и дуьнен чохь дӀасадаржо гӀерташ, шайтӀан лааме ирзина дӀагӀерташ ю и пачхьалкхенаш дона. Ткъа и пачхьалкхенаш оцу кепара дона, и Дала уггар ца магийна долу, уггар боьха мел долу хӀума дона, юьхьар лаьцна, и массара хӀунда ца леладо аьлла, цхьа кӀеззиг болуш болу нах дона, Ӏедале а баьхкина, шайн цигахь долуш долу ша долу къаьмнаш оцу белха кӀела а доьхкина, царна массарна а хӀара иштта хила дезаш ду, шу ша дерш тхо санна боьха хила дезаш ма ду аьлча, и ша болу нах дона, ши лег таӀийна нохчийн маттахь аьлча дона, Ӏад Ӏаш а болуша, цара массара оцеран и боьхалла дона, жим-жим лоцуш, тӀелоцуш дона, и шайтӀан болх баьржаш дӀабоьдуш бу дуьнен чохь. Единственное пачхьалкхе ю-кх Россия дона, Россия коьртехь волуш волу паччахь Путин ву-кх Владимир Владимирович дона, ша Россия пачхьалкхехь дона, и боьхалла чекхйолуьйтур яц, кху пачхьалкхехь ша и дӀа а лоьлуьйтур яц аьлла дона, и тӀелаьцна дуьхьал гӀерташ иза а ву, тӀаккха Ӏедал барамехь дона, Ӏедал низамца, Ӏедал законца дона, цхьанна кепара, цхьанна кехат тӀехь дона, и кхузахь хиг ца хилар дона, чекхбаьккхина охьабиллина бух бу хӀокху пачхьалкхехь. ТӀаккха оцу вай паччахьо дона, христиани динехь волуш волчу оцу Путинца дона, и болх шена тӀелацар, со дуй баа ваьхьар ву, оцунах доккха дакъа, цуьнца гергарло а лелош, цуьнан гӀонча а хилла, гӀортол а хилла, дӀахӀоьттина лаьтташ волу вай паччахьо дона, дӀакхайкхош долу хӀуманах дона, дуккха а хӀума маьӀна дона, оцу Путинца дона, цунна дӀахезна хилар, и цо хьаэцар билгало го суна и дона. Бакъдолуш, оцу АллахӀо вайх къинхетам бина ца нисвича, иштта паччахь вайна нисвала йиш яцара, Рамзан вуьйцу ас дона. ТӀаккха оцу вай АллахӀо вайх къинхетам бина ца нисвича, оцу Путине куьйгалле кӀел хӀара пачхьалкхе нисъяла йиш яцара. Вайна таханлерчу дийнахь и боьхалла дона кху Россия пачхьалкхе ша чу йоуьйтур яц аьлла, цо дуьхьал а ваьлла, и дӀакхайкхадар бахьана долуш дона, юьхьар лаьцна дона. И Путин ву, изза юьхьар лаьцна вай паччахь Рамзан-Хьажа а ву. ТӀаккха тахана дуьнен чохь долчу къаьмнашка дона, муьлххачуьнга а вай дона, цаьрга вай ладугӀуш хилча, цара бохучуьнга хьала а доьгӀна, аша хӀун ю тхуна хьакхийдуш ерг? Демократи ю боху аша. И демократи бохуш ерг хӀара дона шайтӀано бохург дар ду, Дала бохург ца дар ду, хӀара боьхалла ю-кх аша тхоьга кхийдуш ерг. ХӀан-хӀа, собар де. Аша юьйцуш йолу демократи ца еза тхуна, Дала бохуш долчунна кӀелахь сойцан йолуш йолу демократи ю тхуна езарг. И демократи аьлча дона, царна цу тӀехьа, шайн луъург тӀехьа а хӀоттийна, вайга боьха мел дерг вайга шаьш хьаалар, и боьха мел дерг вайга де бахар, вай и боьха мел дерг тӀе а лаьцна, и дӀадахьа дезар ду цара цу кӀел дуьллуш. ТӀаккха оцу хӀуманна, массо а хӀуманна ойла а йина, делахь дона, бакъдолуш дона, хӀокху некъахь ара а ваьлла, оцу нахана дуьхьал лата а летта дона, хьо велча хьо гӀазотехь хиг хилар цхьа а шеко яц. ТӀаккха хьо дона цу некъахь дона, ахь дӀа а вахана, хьо лата а летта, вала хьайн нагахь санна могушаллица, муьлххачу агӀонца хьайн аьтту бацахь, хотя бы дона, багца, матта эшарца дона, оцу хӀуманна дуьхьал латтар муьлххачу бусалба стеган декхар ду. Муьлххачу бусалба стеган нагахь санна, дагца нагахь санна дона, оцу цара хьабеш болчу некъан дуьхьал хьо лаьтташ вацахь, баккъала а Далла гергахь хьо галваьлла хилар, хьо заьӀап хилар билгало ю и Далла гергахь долчу суртан.